Kedam tang mati jong ni phai clear ni aning we por phai nar ke bapor raikom sai khetum kai ke ason ke ton ke langa sai ke deng pon boma por dimapur pen kebang ihum magic golagar ya long pen grams pharu phora crazy ra tokbor troxy ke bra sir ke pa heroin banghini bang phua long pen kinep dun long birta kelong dona tengki lahorijan pp in charge ASI Jiten Gogoi C20 CRPF kem la pen bokajan police station a chokomar atum chelangsi kai ke ason ke ton ke langa sai ke deng pona por hut aning we por phai nar ke bapor Dimapur pen kebang bom Tata Magic Gold agari registration number ave pin pen kebang ajok raikom sai khiatum pen khangdun si ritar libdun lo bangso ke honthe pen hom thom ke brasir kep sabuna homalong kapatu joy grams pharu phora crazy ra tokbor truck sikebra sirkep a heroin nebdun cheklo birda kelonga tengke gari kate warmate driver kangnia sir anunga longsi bangso heroin ke patu pensi wanglo bonta raikom sai khiatum kire la pen ke thek munaga jok lapuan kapar si ke patua long pen stami nebdun chek bangso asai long raikom sai kheri deng ka chingnang chek bang hinia bang photoma men ke Dulal Uddin Ardaningan Thomkem Abdul Barik Asopo arong Balikatia Nogang district asor la pen Sarafat Ali Ardaningan inko rahini Alal Uddin Asopo arong Hirapati Nagaung district asor pusi pang thekpon kene ponlonga rakki hormu ke do anbukajan SDPO John Das pensi chepari deng ponlo lapen labang sora ki amar hinialong ador kadok kawe kuti phli anduji pusi pirta ribdon long buka janpen ananteran karbian long lai